Mis hijas roncan. Bueno, una ronca y la otra no. ¿Eso se hereda? No, Porque no se yo sí hereda. ronco, mi amor, como un... No Mira, tiene nada que ver con la herencia. No, pero usualmente dicen que es la persona o gordita o con problemas. ¿Eso tiene Bueno, que ver? la A gente ver. piensa que todo el que ronca es una persona mayor o obesa. No tiene nada que ver. Tú puedes estar delgadito, en forma, perfectamente bien y puedes roncar. ¿Qué pasa? Anteriormente siempre se pensaba que todo tenía que ver de pronto con que por la obesidad se está obstruyendo, pero resulta que ahora con el tiempo nos hemos dado cuenta que es más que todo lo que está pasando en la boca, cómo se está formando la boca nos lleva a roncar. Es decir, que si un niño está roncando, eso se puede trabajar y evitar que él siga Sí, roncando se puede en su trabajar. adolescencia. A ver. Pongamos, te voy a decir algo, en el caso tuyo que eres mamá, si alimentas a tu atención. bebé, préstale atención. Si tu bebé, pongamos, no succiona bien o empieza a darle muchos gases, es un signo de que algo está pasando.